Боккхача лоӀамца литературни ГӀалгӀайче дех оаха шо, тха хьамсараш, моаршал да шуга. Таханарча вай вӀашагӀкхетаре дакъа лоацаш я вайна массанена йовзаш, езаш йола мукъамча Малсагнаькъан Зарема. Зарема, марша йоагӀа. Маршал да. Хьох кхы ала дезаш да, хьо ГӀалгӀайчен культура, искусство сийлахь болхло йолга. ТӀаккха дукха балхаш даьд Ӏа. Уж хӀанз еррига передача тоъаргьяц, уж дерригаш чакхдаха. Цхьабакъда сона ала ловр фуд, лакхам училище яьккха, лакхам школа яьккха, культура институт яьккха, цул тӀехьагӀа консерватори яьккха, композици класс. Хетаргахьа, вай бакъ бац иштта дийша бола нах, бий республике? ХӀанз хӀама бац, ну, къона бараш хьахила мег вай, Дала аьннадале, хӀанз хӀама бац. ТӀаккха хьона атта хургда, хургдеций? Хургда, да. Царца дагайоалаш. Да. Цхьа никъ дӀахьош ма дий вай дерригаш. ЧӀоагӀа дика хургдар. Дика хӀама да из чӀоагӀа. Вай къона бараш-м хьаькъал долаш, хоза кхеташ ба, чӀоагӀа дика ба. Дала аьннадале хургба вай. Аз фу дийшад хьа кхоллама юкъера? Кажлаев Мурад хьо могаяьй аьнна. Из цхьа моллагӀа хӀама ма дац. Дунен вовзаш саг ма вар из. ТӀаккха цу юкъе вож, вокх Къулбаседа Кавказера мукъамчаш ба, уж Бексултанов, Кокоев, Димаев. Цхьабакъда белгга ва царна юкъера, веций, Кажлаев Мурад. Из ца кхоачаш моттиг йисаяц, е балет, е опера. Да, дукха болх баь саг ва из. Еррига жанраш хьалаьцаяр цо, чулаьцаяр цо. ТӀаккха жанраш чулаьца волча сага ший нийса болх беш вола саг дика вовз. Цудухьа хьо магае яхац аз. Вай могаделга да из. Классика гаьна баьннаб алар цхьа моллагӀа дола хӀама дац. Классик е, халкъа мукъам е, тӀаккха поп кхоллам е. Цу тӀа ма латтий из, латтаций? Латт. ТӀаккха цу юкъе гӀолла цхьаькха ала йиш йолаш да халхар е, марш е, илли е. ЛадувгӀа йиш. ЛадувгӀа йиш. Зарем, сона хӀанз ягӀаш дагадехад сона, Пахмутова Ӏаламате ала цӀихеза композитор я, еций. ТӀаккха цун цӀен-да Николай Добронравов. Цар цхьана дукха мукъам буллаб цар, дукха иллеш яздаьд цар. ТӀаккха моцагӀа са йиша деша ягӀача дахадар сои са нанеи. Из шу дар эггара хьалха «Славянский базар» яха фестиваль хьайийлла юкъ яр из. ТӀаккха цига хьа ца воагӀаш мел вар, цига воацаш илли алархо, композитораш, мел-мел нах бар, мел-мел адамаш дар, массе мехкашкара. ТӀаккха цига дӀадолхаш латтар тхо. Из хьайийллача фестивалага хьажа. Тхона духьал боагӀар Пахмутоваи Добронравоваи. ТӀаккха со наькъа хилча дий, берригаш хьо тӀакӀалтӀара боалаш я со. «Здравствуйте, — йоах аз цунга, — Нина Павловна». «Здравствуйте, здравствуйте, — йоах, — иштта нийса оал». ТӀаккха: «Как вы здесь очутились?» — йоах. Аз йоах цунга: «Как вы здесь очутились?» «О, — йоах аз цун мара дӀахьажа, — Володя, физик». Гой? Тувлабаьб аз уж, тхоашта юхе баьхача нахаца. ТӀаккха цо йоах, эгӀазлонца йоах цо са кӀезига: «Утром меня грузины, — йоах, — с базара женщиной назвали. Сейчас вы меня медсестрой называете». Вокхо йоах: «Алечка, а меня физиком». «Тебя физиком», — йоах укхо цунга хьа. ТӀаккха вокхо йоах: «Зато не величали по отчеству». Да. Цу къовсама юкъе ена са нанас йоах, иштта хулаш яр йоах, бехк ма баккхалаш йоах унах. Шо юхасовцаде аргӀа яц тха аьнна, хоза тоам баь цу юкъе ший бе даьхка зизаш цунга дӀа а денна, дахар тхо. ТӀаккха из ӀокӀалйоалаш латтача хана цига мел багӀаш бола нах урагӀайтта, из зизаш бе доахкаш, йоагӀаш, хьайоагӀаш. ТӀаккха цунна цхьа хоза гӀулакх хилар цох. ТӀаккха ший симфони лакхар цо цигача. Ӏохайна. Цун мел долаш дола илли а цо фортепиано тӀа хьалха лелаелаш, иштта чакхдаьлар. ТӀаккха ягӀаш ше мел долаш дола хӀама дагадехар сона. Вайна сел Ӏомаяь ях аз из. ТӀаккха дукхагӀча даькъе, Зарема, Ӏа леладаь балхаш хораца да деций? Хораца леладаьд Ӏа уж балхаш. ТӀаккха лаьрххӀа. Пианисташ да, бераш да, пианисташ за границей, везде. ХӀа, тӀаккха цул совгӀа уж тоабаш вӀашагӀкхийккхай Ӏа. Уж тоабаш хилар а, из хор хилар а вай культура юкъе йоккха кӀийле я из. ХӀанз сона дагадоагӀача хана Чахкинаькъан СаӀида байтех «ДӀаьхе» яхаш дола илли дилладар Ӏа. ТӀаккха цхьаькха Владимова Михаила «Нам было только 18». Из чӀоагӀа массанена дагалатташ. МолгӀбике ювцаш. МолгӀбике ювцаш, вай бӀухоша даь дикаш дувцаш, иштта хоза илли да. ТӀаккха цул совгӀа хьо-м классикага чӀоагӀа ма кхайдайий, цох ала вай. Классик, из экзамен аз луш хана Ростове, концерт скрипки с оркестром, трёхчастный. Лакха дезаш хилар оркестрца, тӀаккха камерный оркестр хилар са сюита. Йиъ дакъаш долаш сюита яр из. ТӀаккха и Яндиев Джамалда вокальный цикл, уж кхоъ цига чу хилар. Цу хана ваьгӀар сона председатель комиссии Мурат Кажлаев хилар сона цу хана. Цига гирейзай хьо со. ТӀаккха иштта дукха язъеш аз хӀанз «Всадник» для камерного оркестра. «Всадник» са ши шу хьалха лакха яр вай Магасе, лакхар камерный оркестр хьалъена. Слепцовский лакхар, выселенеца иштта мероприяти йолаш хинна, камерный оркестрца. Дика хет, хоза хет уж локхаш хинна. ТӀаккха дукха йоккха йоацаш оркестр ма йий камерный? Камерный, дукха мерзаш дола инструменташ йолаш я. ТӀаккха цига духовой инструменташ хилац цига чу, камерный оркестре. Но хоза хул уж, чӀоагӀа хоза я. ТӀаккха иштта хӀанз аз болабаь болх ба симфонически поэма, язъе йолаенна со. Сенна хетаяьй хьа? Дукха из вай къаьна вай иштта гӀалгӀай къам лаьца, иштта вай хӀанз иштта программный оал цох. Программный оал, кӀийле йолаш, хьаийца йолаш. Хьаийца, да. Из мо да, из, ну, аз хӀанз гучадоаккхаргдац, из фуд, хӀанз дӀадоладаь ма дац из. ТӀаккха проект я вай, Дом народного творчества и Министерство культуры Аган иллеш дӀаязъе аьнна. ХӀанз дӀадахача шера, 100 шера дувзадеш кинашка ара ма даьларий тха? Даьлар. Эггара дикагӀа дола иллеш. Иллеш яхаш. ХӀа, Евлоев Ильяси аз еррига уж нотировать даьр со яр, берригаш ба из болх дӀахьош. Эггара халагӀа бола болх ба-кх из Ӏа баьр. Цо иштта дешашка из хьежаш, да, тоадеш, гӀалгӀай Ӏаьдала из деш, чӀоагӀа болх из ба, тӀаккха и аз из мукъам Ӏобуллар. Цу тӀа иштта хьаладувхаш иштта из деш. Зарем, ноташ хари, уж ноташ дӀаязде хари яхилга, Ӏаламате ала вайна боккха болх ба из. Партитураш оттае еза тӀехьагӀа. Цунца дувзаденна цхьа хьатӀайоагӀача заман дӀадахка хӀамаш деза, уж иллеш гулде деза, массайтта, массайтта хӀама дийца юкъе. ТӀаккха симфонеш цхьа дакъа долаш, кхо дакъа долаш, диъ дакъа долаш ма хулий уж, хилаций? Поэма цхьа дакъа долаш я. Цхьа дакъа долаш. Цхьа дакъа долаш хул уж. ТӀаккха е хьалха язъяь йола симфонеш масса дакъа долаш я? Уж концерт скрипки с оркестром кхо дакъа долаш я. Кхо дакъа долаш я. А камерный оркестр аз язъяь сюита диъ дакъа да цу чу. Диъ дакъа да. Диъ дакъа. Доакъош дукха хилча, цхьан оагӀорахьа аттагӀа долаш санна хет, Ӏайха из дӀай-хьай декъаш. ТӀаккха болх беш хилча дукхагӀа ба из. Нийса кхетадой аз? Нийса кхетаду, да. Сона-м хӀанз вай йоазонхой кӀийлен тӀа, цар йоазон тӀа дукхагӀа хӀамаш язъеча дикагӀа хетар. ХӀана? Ма хетар вешта. Уж беца болийташ. Цар уйлаш ткъамал йоахаш. Лакха мо уйлаш ткъамал йоах. Уж юхасовте йиш яц, са бац цар. Массанахьа лелаш я уж. ТӀаккха уж уйлаш иштта хоза къамаьл йолаш хилча, адамий сакхетам цунца лакхлу, шаьрлу, хозлу. ХӀанз вай ма йий дукха поэмаш. Урдуи, Тамарии. Из лоацца хьалаьцача, хетаргахьа хьона-м чӀоагӀа хоза цунах мукъам оттаде ховргдар аьнна хет сона. Хьожаргья со, Лейла, дика болх ба хьааьнна. Хьожаргья со цунга. Аз из хӀана йоах, Зарем, цу юкъе вайна дика а, во а долаш белгалдаьнна дуккха хӀамаш да. ТӀаккха наьха хьисап мишта хиннад, наьха куцаш мишта хиннад, дог кӀийла цар сента лаьттай. Дукха хувцаденна хӀама дар дац хьона цу хана денз хьа. ТӀаккха из тхьовре а хӀанзе а вӀашке оттаяь. Капитон язъеш хоза хет сона, роман цун дика хет сона. Цу романа юкъе стихаш ма йий цун даже. Мишта кӀоарга стихаш я алац. ЧӀоагӀа я. ЧӀоагӀа. Чехкиев Капитон. ТӀаккха дукха ба вай иштта хьаэца йиш йолаш йоазонхой. Хьона хьайна, сона хетачох, Плиев Махьмад-СаӀид я, О, из-м. Яндиев Жамалди я, Чехкиев СаӀид я, цар кхолламаш хьона хоза хеташ. Али-Ха Шагульгов. Хьоашалнаькъан Ӏаьли. Осмиев Хьамзат я. Осмиев Хьамзат я. ХӀанз классически хьисап я. Кхы дӀахо болх бе лаьрхӀа ма йий хьо, Дала мукъалахь. ДукхагӀча даькъе хӀанз абстрактни аргда вай. Долаш дола хӀама хет хьона гаргагӀа, е из программни кхоллам хет хьона аттагӀа. Сен башхо я цу юкъе хьона къаьстта? Шопен валла программни хӀамаш язъеш хиннаяц. ХӀанз Римский-Корсаковс еррига программни хӀамаш язъеш хиннай. ТӀаккха из операна а геттара накъадаьннад. Из вешта классически кхоллама дукха накъадаьнна хӀамаш да. Башха-башха уж хӀамаш леладеш, духхьал цхьан юкъе леладеш хул. Хилаций мукъамчаш? Хьона гаргагӀа фуд? ДукхагӀа-м иштта программа дукхагӀа хул, а иштта абстрактни хоза хет сона чӀоагӀа, язду аз иштта. «Посвящение Шопену» яхаш цхьа пьеса я са. И фортепиано локхаш тӀаккха, иштта чӀондарг бий вай, цун яздаь, Шадыжев Альберта ещё Владикавказе первое место яьккхар са, аз язъяь пьеса лакхар цо. ЧӀондарге аз язъяь. Нальчике за лучшее произведение местного композитора, аьнна, лезгинка лакхар, Батхиева Люба яхаш йиӀиг яр вай. Цо лакха тоже иштта грамота хилар. Иштта хьожам-хьожам тӀаккха форум яр Дагестане хӀанз кхо шу хьалха. Цига композитораш берригаш гуллуш. Цар аьлар сога, иштта хьай дале камерни иштта хӀама хьаяйта оаха, иштта вай форума вӀашагӀкхетар дергдар вай аьнна. Аз яхьтаяр, камерни ши часть лакхар цар са, и вокальни лакхар цар, цу Дагестанера поэта язъяь яр са цхьа йиш, «Осенняя» яхаш песня. Вот. Ший поэт хьавена цига форума ладувгӀа, чӀоагӀа хоза хилар из цар. Цар артисташ бар уж, оркестр цар яр локхаш форума. ВӀашагӀкхийтта, Москвера иштта массанахьара композитораш бар цига уж баьхка. Хоза хилар, хоза чакхдаьлар. Уж мо хилча дика хетар сона, дукха хилча дика хетар. Аз сенга сатувс хой хьона? ГӀалгӀай марш хилар. Турецкий марш санна, цу хьисапе, е ма хала хӀама ма йий из, оттаеш хилча. ХӀаьта массанахьара цхьацца хӀама хьаийца, гӀалгӀай мел долаш дола са, цу син бухьиг, цо доахаш дола са, из марш вай хилча, ма чӀоагӀа хоза кӀийле яр из, ецаре. Цун уйла яь. Са сборник эггара хьалхе йолаш я, ну, гимн аьнна язъяьд аз, ну, гимн гимнического плана яхаш. Ну, марш, гимн, они очень шоайла таре уж. Шоайла таре уж, хӀа, тӀаккха Чехкиев СаӀида дешашта язъяь я са, цига хьалхе йолаш хинна аз язъяь, хоза хиннай из чӀоагӀа. Моттиг яьккхар, аз Министерство культуры цӀа конкурс йолаш хинна аз дӀачулча, моттиг еннаяр из вай. Гулдаь хьисап дола марш я аз ювцар, гӀалгӀай гулдаь хьисап дола марш я, йовзиг йолаш. Хет со. Турецкий. Именно Народного плана я из, вай къаман чу дий из, деш я из, из ма хӀанз аз язъяь хиннар, цу хана язъяьр. Ну, иштта-м дукха язъйича хоза да, хоза я, маршаш сона хоза хет чӀоагӀа. Аз кадетски корпусе болх беш хана дукха язъяь яр уж иштта маршевом плане, иштта язъяьр аз дукха ашараш цар, ма лакхарий гимн кадетов тоже аз язъяь ма йий из, вот, дукха выступленеш ма хиларий тха юбилейш йолча хана кадеташта. Цароев Ибрагим вар са из солист хора. Перед, дукха хилар уж, юбилейш цар мел йолча хана локхаш. ХӀанз а гимн йолаш цар йолаш ма йий из. Дика да-кх, тӀехьагӀа хьона цхьацца хӀама дагадохаргда аьнна мотт сона. Сона чӀоагӀа хьашт да ер Темирзнаькъан Башира язъяь байташ хьона еш. ЧӀоагӀа вовзаш вар из. Хьона вовзаш хинна вале. Безам доагӀа Дала сона совгӀата, безаме хьажар, дех аз хьогара, хьо сайна бӀарахьажар. ЦӀа бӀаргадайта хьай гӀоза елар. ТӀаккха дутаргдар аз е сай кура лелар. Безамца сона хьо бӀарахьежача, хургвар со оакхарий низ бола паччахь. Тинна лелачарна никъ сийрда боахаш, дог ийша болчарна са мукъа доахаш. Хало духьал яьлча, со хургба бӀоагӀа, бе доалаш бӀайхача, хьа безама доагӀа. Хоза яздора цо чӀоагӀа. Сона дагавоагӀа, дика саг вар чӀоагӀа иштта. Хоза дешаш да. Хьона кор-м доагӀий. Цхьацца книжка сога да-м да цун, цу тӀа йийхад сона из хӀанз Ӏоешар. Аз мишта белгалъяьхай ераш? Безама доагӀа. Цу безама доагӀаца йоккха философи я. Безам баш-баш хул. Тувлабале хул, хьаькъале хул, низ болаш хул. ТӀаккха сона хетарехь, ер къонахчун низ бола безам ба укхо бувцар. Са ма тара гӀо дацар со, йоах укхо. Доастам варгвацар со, йоах. Эшачоа новкъост хургвар со, йоах. Бешачоа бӀоагӀа хургбар со, йоах. Бешачоа малх хургбар со, йоах. Из доагӀа аз сога хьалуре. Из бокъонца. КӀоарга аьннад чӀоагӀа, хоза аьннад. КӀоарга. Цул совнагӀа, цхьа массаза дегча латтаргйолаш. Цу безама хьисап малх санна бӀаргаш къовладолаш, иштта оттадаь сурт да ер. Кхер, йоах, цо хозагӀа вар лахар. Е тха юрта кхийна яьнна малхо хоза халгӀай йоӀ. БӀаргайийча ара яьнна, из езача дего ма чӀоагӀа салоӀ. Кхер йоӀо ак сайга алар, йист ца хулаш дӀаяхар. Безам малх къайла балар, шийна хозагӀа вар цо лахар. Лахар. Дац малейк хабарга Ӏама, фурал Ӏала тара я. Лаьтта хьежаш я цун оамал, Ӏаьржа бӀаргаш хоза да. Кхер йоӀо ак сайга алар, йист ца хулаш дӀаяхар, безам малх къайла балар, шийна хозагӀа вар цо лахар. Езачунга со йистхилча, цхьаккха жоп сона цо лац, мегаргвий хьо йолча веча, хатта тӀехьа со лоархӀавац. Кхер йоӀо ак сайга алар, йист ца хулаш дӀаяхар, безам малх къайла балар, шийна хозагӀа вар цо лахар. Вай маӀача наха безамах хоза дош ала хац яхаш дукха дувц интернета чу. Доастам ма даьккха, оалаш доацаш, хоза оалаш, из чухье шоай белгалйоаккхилга геттара Ӏа кӀоарга ца деш, хӀаьта а дунен миссел из безам чу а лоацаш дош ала хов гӀалгӀай йоазонхошта. ТӀаккха цун наьхе фу хургда? Ӏа ше мел долаш дола догги саи дийла-дийла Ӏодиллача, цу тӀа уйла дӀатӀаэхийта дог мича доагӀа? ДоагӀий? Ер ше дерг бӀаргагуш да-кх аьле. Да. ТӀаккха цунца кӀоаргал хилча, фу ала воаллар хьогӀ ер? Ер ма чӀоагӀа ког дӀабетталуш, дог шершаш, бӀарг тӀасоцаш хӀама да аьле, цун дукха уйла ю Ӏа. Яций, Зарем? ХӀанз дийна концерташ. Дуккхача городашка царга ладийгӀа, уж бӀаргадайна я со. Сона цу юкъера эггара хозагӀа хетар Вивальди «Шера замаш». Къаьст-къаьста концерташ ма дий уж. Ӏа, бӀаьсти, ахка, гири. ТӀаккха хӀанз цу тайпара яздаь дола хӀама дунен юкъе даьнна, массане са тӀа латташ, ладувгӀа дог доагӀаш, симфонеш кхета ца еш хургба нах. Хургбеций? Уж абстрактно язъяьраш. Цхьабакъда Ӏа белгалдоаккхаш дола хӀама, цига мел хулаш дола хӀама, зовне детталуш дола шелгаш, ӀодоагӀаш дола такилгаш лоадаша, тӀаккха бӀаьсти гӀа тохалуш йола ха, аьхки боал цӀийлуш йола зама, ше мел долаш дола хӀамаш дагалоац Ӏа. ТӀаккха пасторальни симфони я Моцарт. Из цу юртара сурташ белгалдоахаш, юрта вахаш вола саг, цун хьисап. Из вай юрташца, Европера сурташца вӀашка оттаеш. Норвежский композитор Григ. Григ. Цунга «Утро», ой, какая. Цигара мукъам, уф, ой, уф, ой, хоза ба чӀоагӀа. Аха. ТӀаккха цул совнагӀа Бетховен, «КӀилизе». Уж мо йолаш йола хӀама алха массанахьа белгалъяьнна да, наьха корта хьовзабеш, наьха уйлаш човхаеш, иштта моттигаш я. ТӀаккха хӀанз сона фу дагадехад? Классически хьисапе кхоламаш деш композитор йолаш я. Ӏаламате алал дунен тӀа цӀихеза музыканташ болаш ба Гусарнаькъан. Беций? Ба, да, ба. ТӀаккха уж хӀамаш хьаӀош, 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 цох беркат хургда вайна. Дала аьнна дале. Симфонически оркестр тахан вайна вӀашагӀйолалургья аьлча, со тешац цунах, уж арахьара вай дуккха нах хьа ца боалабой. Цхьабакъда цу кхоламаш ишколашка цхьацца шишша саг, флейта локхаш, фортепиано локхаш, кхыдола мерзашца ювзаенна йола. Центральная школа музыкальная, дика хет сона цига хьайийлла виолончель. Виолончель. Укх шера хьайийллай из. Хала мерзаг ма йий из чӀоагӀа. Из чӀоагӀа хоза дика да. Камерный оркестр уже тӀаккха кийча йолаш мо хул из, скрипка, чӀоагӀа дӀабодаш ма латт вай, дукха ма бий вай хӀанз кӀезига. ТӀаккха хӀанз из виолончель хуле, кӀезига, можно квартеты, из де йиш я вай, дуэты, там, квартеты, иштта. Хоза хургда. ТӀаккха царна лаьрхӀа а концерташ язде йиш ма йий? Йиш я. Квартеташ камерные. Дика хургда чӀоагӀа. Квартета хьа е, еций? Е. Из диъ дакъа долаш яр, из квартета яр са. ТӀаккха, Дала мукъалахь, камерный из оркестр хилча, симфонический дӀатӀадовла дукха гаьна хургдац вай аьнна хац сона. Хьона хетий? Фучи детташ оалий цар инструменташ, духовой. Уж хьахилча, тӀаккха оркестр гаьна яц. А бий вай уж мерзагаш Ӏомаеш нах? Уж цхьан шера центральни школе хиннавар вай цхьа. ТӀаккха Лейла ма йий вай, Оздоева, гобоистка яьнна, дийша яьнна, цӀи яьнна. Дика геча. Гулъеш йола жовхӀар гизгаш санна цхьана, из ше мел долаш дола хӀама хьа вӀаштӀехьадаьккха. Дика дар. Из вай. Вай берашта хьакхувча боагӀаш бараш бий, царна дӀаделча из. ХӀана аьлча, тӀаккха мара хьахургдац из деррига. Массаг хьалоацаргва цу дешо. Дуккха нах хьалоацаргба. ТӀаккха цу хӀаман безам дӀатӀабаха, воча хӀаман тӀара даргда дуккха бераш. Из бам атта болх ма чап из, кхолламцара бар. ХӀаьта а цар безам цу хӀаман тӀаозаш хилча, Сона бакъдар аьлча, вай юкъера юкъ йий, из сакхетамегӀа е, иманегӀа е, шоайла безамегӀа хургьяр аьнна хет сона. ХӀана аьлча, из оркестр вӀашагӀъелча, шоайла вӀашагӀъяккха йиш йоацаш, цаӀ шоллагӀвар воацаш хилча, цар болх дӀагӀоргбоацаш, иззал моттиг я из. Моттиг я из, е. ТӀаккха царна безаш болаш бола солисташ а, цар яхе ма йой из моттиг. Из ше мел долаш дола хӀама вӀашкадаь деза вай, из жовхьараш хьагулде деза вай, цу тӀа болх бе безараш композитор доакъашхой ба. Вай хьислахьен министерство я, вай правительство я, вай дерригаш вошаш да. Вошаш, вай айде деза из гӀулакх, из чӀоагӀа дезаш хӀама да, хӀанз Ӏа айдаьр, Лейла, нийса яха. ЧӀоагӀа тахан прям уже гаьна даьннад, уже вай хьалайде деза из ха. ТӀехьа йолаш латт хӀама дукха я. Из, хӀана аьлча вай, мишта оал, кхувш боагӀачарна, царна Ӏа яхача тайпара мочан тӀара хьабаргболаш, иштта уйла ергйолаш, иштта уж дикагӀа кхетаргболаш ма дий из деррига, духовное оалий вай цох, развитие, из мо. ХӀанз сона кхы фу хет, детский ашараш уж кӀезига я вай. Цкъа аз хьа сборник дийшадар, хӀама я, хоза детский стихаш. Дала аьннадале, хьожаргья со, иштта цхьа сборник из де вайна. Цхьа мукъам язбе. Мукъам язъе, хӀана аьлча, детский садашка, школе дукха, чӀоагӀа эшаш я-кх уж детский ераш, эш. Из согара дола новкъостал долаш я хьо. Хьона ха ма хой из, хац? Хьа дика я чӀоагӀа, хоза язъяь я чӀоагӀа. Даьла раьза хилва хьона, Зарем. Гуйран сурт мишта латт хьажал тӀаккха Темирзнаькъан Башира. Доал баскилга замах дакъаш доахаш, ларда кӀал хайна, чӀондарг лекхаш. Дохк зунгатий шоай боарзаш тоадеш, шоаш даьхача Ӏанна даар гулдеш. БӀараш дуарг лел, кхувсалуш майра, диза гӀерташ бӀарех ший цхьа хьал. Ха я каст-каста догӀаш делхаш, хоц хьона оалхазар дийнахьа делхаш. Латт гӀара гӀураш, вӀашагӀъетталуш, хул бедар цӀенъеш, гӀовтта кийчлуш, шийла мух бахьаш, гире йоагӀа, совсаен гаьна тӀа бекарг ягӀа. ДӀаэцалахь. Сурт тӀалурий хьона? ТӀадилар долаш тайпара да. Тимурзиев хоза язъю чӀоагӀа. Боахам да. Къоалиг да язъю, хоза язъю. Латт боахам да кхайтӀа ваьнна. Латт из уйлаш керта чу ена. Кхаъ да хӀанз аха дезаш, макх баккха безаш. Нухарий дукъ тоаде дезаш, дукъ орц хувца безаш, аьрха паьд ире езаш, макх ба кулг тоха дезаш. Хала да сага цхьаьвасача, улув отта воӀ ца хилча. Хилча улув отташ веце, ший даь хало из ховш веце. Ховргда воӀа воккха хилча, ший воӀ ше санна шийца хилча. Ха дӀаяхача де хӀама дац, дехке ваьлча а пайда бац. Мел ну, хӀанз уж дешаш сурт ӀодоллалуШ да, но мукъама дукха дац уж. Сюжет? Сюжет я, но. Сюжет йолаш я. Но цхьа хӀама язъе иштта, но именно вот вокальное произведение вот здесь уже. Ну, дукха хӀама доацача, цхьа ераш, сурташ Ӏодехк, хоза я, но иштта Ӏо ца язлуш мукъам. ХӀана аьлча, они должны петься, оал вай цар иштта. Уж кийча еце, цун но сюжет хилча, из-м да. Из кхоачам бе аьнна хет сона. Дукха да, дукха да цу чу. Из дукха хьайна хьаэц Ӏа тӀаккха. Эцац и сурташ, хӀамаш, хьайна болх бе хӀама, иштта нийса я, иштта вай, цу хьаькъала нийса да Ӏа яхар. Зарем, хӀанз мукъамча яхаш долаш дола хӀама. Уф, вай ма доккха хӀама да-кх из там. Бокъонца аьлча. ХӀанз хьо моге яхац хьона аз. Хьо йолаш доаккхал деш ях аз из. ТӀаккха гӀалгӀай меттала даь йоазув долаш, нотный йоазонца цхьана. Уж хӀамаш ишколе хьехаш хилча, цхьатарра цох нийсхо хургьяцар? Цхьанне йоахар сога, гӀалгӀай ший мотт ца ховш гӀалгӀай композитор хулий цо, йоах. ГӀалгӀай ший мотт ца ховш хилча ший, хулий цо гӀалгӀай композитор, яхаш, ший къаман. ХӀанз цу Бетховено, цу Моцарто ший немецкий, ший къаман хӀама ца ховш, иштта хьахургдацар шедевраш. Цхьацца моттигаш я вай, Муслим Магомаев Азербайджане дӀаваха. Цар эггара толаш вола композитор хинна дӀавахав Муслим Магомаев, Или Алархочун даь-да. Иштта моттигаш нийслу вай? Нийслу. Цхьабакъда дукха яц уж. Ну, тӀаккха из цар мотт дика Ӏомабе беза тӀаккха, дӀашербе беза, цар мишта ба уж нах ха деза, из де деза тӀаккха мара. ТӀаккха е 100 совгӀа илли отт ма даьдий Ӏа? ХӀанз школе бахача, нотный йоазув долаш. ГӀалгӀай меттала стих Ӏоеш, хоза цӀена, хоза Ӏоеш. КӀезига карабоагӀа бераш. Из вай гӀалгӀай мотт хьалъайбе беза вай. Из чӀоагӀа тахан да лоархӀаме. ТӀаккха мара цун, из ший къаман хӀама ца ховш, ший мотт ца ховш, малагӀа мукъам язъе ший къаман композитор хургва цо. Агачара волашкахьа иштта уж гӀалгӀай мотт хьахозаш, из гӀалгӀай меттаца безам хилийта, Дом народного творчества, министерствон хӀанз проект я, ага иллеш дӀаязде, хӀанз из болх беш йоал со. Евлоев Ильяс ва, цига юкъе со а еш, тхо дохкаш да хӀанз уж, юха из кинижка арадаккха гӀерташ. Мишта хозий из? Оли, боли, ла, ло, ла. Хьо са тайниг ежалахь, Ӏа са тайниг набелахь. Оли, боли, ла, ла. Оли, боли, ла, ло, ла. Бутт хьо сийрда хьежалахь, мух хьо кӀаьда хьекхалахь. Оли, боли, ла, ла. Иштта вай агачара вай. Вай халкъа низ. Вай халкъа низ. Тхьоврача боккхача европейски композитораша ага иллеш яздеш ма хиннадий. Из хозал гучаяккха. Халкъа хозал гучаяккха. Из болх бе дӀадоладаьннад тха хӀанз. Из хеташ, цигара дӀадоладе деза-кх вай из яхаш-кх. Со санна арахьара хьо хьайна бӀарахьежача, Ӏа Ӏайха тамаш ергьяр хӀанз Ӏайха даьккхача иллех. Из оли-боли цу берашка хьежаш йола саг ма йий из. Нана яц из. Уж бераш леладеш йола няня я из. Няня. ГӀалгӀай меттала. ТӀаккха из беррига низ цу наьна хозал, кӀоаргал, нана хиле дӀа ма оттий оли-боли. Из ше мел долаш дола хӀама цу хьай оазаца, цу хьай дешашца тхона духьалдера Ӏа, Зарем. Эггара тӀехьа хоза дешаш да цигача: оли-боли, ла, ло, ла, тайниг сиха тхьовсалахь, тайниг сох ма къасталахь, оли-боли, ла, ла. Али Хашагульгов. Два. ЧӀоагӀа хоза да-кх мукъамчи а, илли алархо а цхьана вӀашагӀкхийттача. ХӀанз из масал да хьо. Белгга хоза масал. Темирзанаькъан Башира дӀахо йоах, Зарем. Ийчен тӀа Ӏаса латте, наьна цӀагӀа ага тов. Барт болаш дезал бале, фусам-нанас фуннагӀа лов. Атта дац дезал кхебе, дукха хул цига эшараш. Беза сага нахаца лебе, шак санна цӀен наьна мотт. Ваха ва, дала дита, хьай хьаьнала рузкъа дилха. Цу ховра нахага хатта, гаргалонаш царца хотта. ХӀанз истола тӀа иштта безаме багӀача наха дӀай-хьай оалаш хилча а, хоза мугӀараш дераш деций, барт беш, хозал гучайоаккхаш, нахацара Ӏимерзал совъяккхар эггара хозагӀа да яхаш йола белгал. Деррига дуне сийрдадаьккха, берий цӀодза маьлхе даьккха, елхаш латт лай чоалпингаш. ЗӀамига хоза кхокхалгаш, фега хьуц лай чоалпингаш. Ӏаьржа лаьтта кӀийлаш латт, Ӏалийга даьннад гӀаналгаш. ГӀорбаба е да вайна атта. Берашта хоза яц из байт? Ой, хоза я чӀоагӀа, хоза я. Дукха хоза я чӀоагӀа. Хьога-м ладувгӀа безам боаллий, Ӏуйре хилац вагӀа безам. Ӏа хоза еш, гӀалгӀай мотт цӀена бувц, хоза бувц, Лейла. Даьла раьза хилва хьона. Вайна хӀара йоазонхочун дош дошо да. Вайна хӀара мукъамча мукъам дошо ба. ХӀана аьлча, уж дӀакхайса дола кхерий дий, уж гулдеш доахк вай. Уж гулденна цӀи йиш йолаш дац вай. Гирихан Гагиев чӀоагӀа хоза язъеш вар. Наьсарен вальс цун мел хоза я. Цун язъяь я са тоже мукъам язъяь. Наьсаре яхаш дар цун дешаш. Да. ТӀаккха хӀанз дӀавалалехь дар из цхьа мероприяти хилар, лакхара йиӀиг йоах. Ой, хоза хилар хьона из-м яхаш. Иштта подросткашта язъяь яр са из. Лепаш ба сигален сийна бос, арений баьццара бос. Яхийла хьо, яхийла хьо, Наьсаре са дега гӀоз, са дега гӀоз, са дега гӀоз, Наьсаре са дега гӀоз, са дега гӀоз, са дега гӀоз, Наьсаре са дега гӀоз. Иштта дукха гаьна. Шийна бакъонца езаш ма йоах хьона цо из. Хоза яхац из. Наьсаренах дукха хӀама яздаь саг ва из. Вай шиъ наьсархой ма дий. Да, да. ТӀаккха вайна йоккха дега гӀоз я из. ТӀаккха Наьсаре гӀалгӀайчен дега гӀоз я. ТӀаккха тхьовра денз хьа а исторически иштта хьаенай Наьсаре. ДукхагӀча даькъе, эггара дукхагӀа Наьсаренах байташ йийхкар Гаьгенаькъан Гирихан ва. Вальс хьисапе уж дешаш декалуш йоазонхо ва из. Укхаза а вальс я, укхаза а вальс. ТӀаккха из Наьсарен вальс, из шоайла дӀай-хьай долаш дола хиш санна хоза лег цар дешаш, цар мукъам. Вот цун хоза да дешаш, мукъам чӀоагӀа хоза язлу цун дешашта. Ер Хьоашалнаькъан Ӏаьлий вахара уйлаш я, Зарем. Хьаювцал, хьаювцал. Малх цӀара боалача дийнахьа наьна цӀара ваьннав со. Малхо бухь боаккха ха я из. Аьла дунен тӀа дӀаласта юкъ карча из. ЧаргӀ санна, дошо чаргӀ, балсаг, малсаг. Аьла дунен тӀа бода малх, байначарна сердал яла, йӀовхал яла, вахар дала, байнараш дийна бе лаьрхӀа. Малх дуне Ӏалашдаь баьннаб из, малх дуне цун хайра да, аьла дуне хьеццанга хӀанз. Аьла малха ухаш ба малх, шаккхе дуне довзаш, шаккхе дуне дезаш, вахар-валар къайле ховш. Аьрзи да цун оалхазар. Цудухьа гу аьрзенна аьла малхар мел дар. Аьла малха мел дар гу да латташ сона а. Ха хьахатташ сона а, йоах Хьоашалнаькъан Ӏаьлас. Из мел тамашийна хоза сюжет я. Еций? Философех йизза сюжет я из. ТӀаккха цу Европерча мукъамчаша симфонеш язъеча хана хетаргахьа, сов уж кӀоарга а, цхьайолча хана уж къоастае ницкъ хиларах а, цу философес уж лелаеш санна хет, Зарем. Хетаций? ТӀаккха вайна дезар цу тайпара дахка дола мугӀараш, мукъам. ЧӀоагӀа деза. Аз сен духьа йоах из? Вай дуне хоза деш дола хӀама да из. Вай вахар хоза деш дола хӀама да из. Вай тӀехье, тӀехьале юташ дола хӀама да из. Цкъаза сона чӀоагӀа новкъа хет, интернета чу шун фу хиннадар Оаш-м фу леладаьд яхаш дола хӀамаш вайх яздеш, вайна футтаре гӀерташ болча наха яздаь хӀамаш дешаш хилча. Уж хӀамаш хургдац, вай дика мел дола хӀама вай белгалдоаккхаш хилча, вай хоза мел долаш дола хӀама вай белгалдоаккхаш хилча. ХӀанз сона чӀоагӀа дагалатт, моцагӀа Наьсаре яхийтаяр со телевиденера боккхий нах дӀаязбе. Цига со боккхий нах дӀаязбеш йолаш, хьулхой, колой боккхий нах бар уж. Цар аьлар, цу колой воккхача сага аьлар, сона-м йайзар хьо, аьлар. Укхаза Наьсаре даьха нах да шо. Тхьоврача заманца шох хьа даь-даь йижарий бий, аьлар. Уж лаккалий локхаш бар, аьлар. Модисткаш хьаухаш, царна маха Ӏомабеш бар, аьнна. Дийнахьа лаккалий локхаш, аьлар. Сарахьа пианино ба цар бувцар. Сарахьа чокхеш тӀадийхе, шоай ханага хьежжа хи тӀа ухаш, иштта башха мехкарий бар уж, аьнна. ТӀаккха иштта хоза дола хӀамаш вай белгалдоахаш хилча, уж Ӏояздеш хилча, вайх ала хӀама дусаргдацар. Вай симфонеш хилча, вай романсаш хилча, вай сонаташ хилча, вай дезаш мел дола хӀама хилча, наха мел леладер хилча, из Ӏалашо вай дӀагойташ хилча. ТӀаккха къам хул, тӀаккха цун хьислахье хул, тӀаккха цун вахар Ӏаламате ала хоза нийслу, дӀатайжа-тайжа дӀадода. Дала аьннадале, болх дӀабахьа беза вай, къона вай, йоах, Ӏомабе беза. Нийса да, Ӏа мел айдда тахан хаттар нийса дар хьа. Баркал, Зарем. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, белгалдоаккх аз, литературни ГӀалгӀайче хилар шо, могаш-маьрша дахалда шо. Ӏадика хийла шун.